savez ce qui m'énerve en magie? C'est qu'une fois que quelqu'un sait que vous faites de la magie, il se trouvera toujours un moment où on vous dira « Fais-nous un tour !» Quoi qu'on en dise, les tours les plus irréalistes sont faits avec des gimmicks. Et on ne les a pas toujours avec soi. Mais que diriez-vous de changer la donne? Et si votre gimmick favori était en permanence à votre poignet? À partir d'aujourd'hui, le FI est devenu facile. This is